Tusiime Speed Muhikirwa otoorainwe kuba mukuru w'omuruka ogwa St Peters Butenga. Omu kushaba okubaire ahari Butanga Church of Uganda omuri Isingiro District, Minisita w'eby'amatungo kandi MP wa Isingiro South, Honarebo Bright Rwamirama ashabire abantu ba butoosha okukwatanisa hamwe na n'okuhwera amadiini. Abakristaayo abari aha bagyenzi banyu n'Abakristo abakuba bari aha. Eh? Ah. Omuntu ku akora gye bamujumurira. Ku bakuba nibaza mutagambire omuntu akihuriire nimuba nimuryamu z'amaani. Ku bakuza kutwara Reverand Faaza baaza kumwiha akakoma yaaba naatukorera gye nka Birungi oku arikukora gye hati. Abantu ruza nitugamba ngu ngaha Archbishop watwita bomurekire aha. Honarebo Rwamirama ashoboroire ngu nahagira amaramizo goona ngu ahabw'okuba naijuka Ruhanga ahu amwihire kandi tarikushoroora mu madiini. Nyowe omu maino ga rufu ga accident. Nyowe enteekateeka yangye akandekaho for a purpose. Nyowe naaba nimpagira iramizo nimba ntakozire loss. Kandi niinyenda kubagambira Abakristaayo abari aha n'Abakristo n'Abasiraamu abaija kukora omukoro ogu, esente ez'okuha omu kanisa, ez'okuha omu iramizo niziba zitafiire busha. Honarebo Rwamirama asiimire Butume Geoffrey Speed ahabw'okuba omuntu w'amazima. Kugira omugasho aha kyaro kyaitu. Mbwenu nyowe nimanya ngu hariho emikoro ebiri aha. Ogw'okumariira ekicwero nigwo kukuta omu ntebe. Entebe baagikutairemu. Mbwenu eby'ekicwero kyona naarora ngu mwarwayizinga miriyoni mwenda. Naanye naabareetera miriyoni ibiri. Aha kusiima oku, Geoffrey Butume Speed asiimire Ruhanga kandi agizire ngu ni bingi ebi ayorekyereire kukora omu myaka ena ei araamare omu bwebembezi. Baitu Sabadiikoni nitwenda tuheze ekicwero ki waatucwereire. Twaza kuhitsya okwa twaza kuhitsya Okwamukaaga tube twine zero balance. Kuruga Okwamukaaga kuhika December nituza kuba nitukushaba ku nooba noijayo nk'omugyenyi kubatiza kwonka. So akakwate kaitwe n'esente tuba tutakikaine munonga. Honarebo Charity Kibaaju ori omuny'eishengyerokazi wa Mbarara City orikukurataho asiimire Speed okuba omuntu omwesigwa omuri buri kimwe. Obutagira omukago ogw'okuhararuka. Okatandika naanye omu karuuru kandi waheza naanye. Thank you so much. Abamwe erizooba naaba naakusapotinga mukiza kuhika aha mukiheza primaries aba atari naiwe okiheza oshanga yaari kwonka yebare yebare munonga I don't take that for granted kandi ninkuraganisa ngu ninza kuguma naiwe. Omu kubuurira, Rev. Canon Tumushabe Alfred obaire ayebembeire okushaba oku, ayehanangiririize abaikiriza okurekyera aho kujemera ebiragiro bya gavumenti ngu ahabw'okuba nibikwata ahari buri muntu weena. Nyowe ndoora ekirikubayombesa kimburire. Eky'okubanza, ekiragiro tikikagiireho. Ekyakabiri, nibakitiinira ki? Ku oraagire ngu waaza kwombeka obe oine puraani, hati waaba oine puraani ahabwaki nootiina ngu baagira ngu okwombeka obe oine puraani? Ku baraagire ngu otari omu ihanga ryawe orukwe, Bakukwata nibakwita nainga nibagira bati, Ahabwaki nookitiina kandi otakwenda kurya omu ihanga ryawe orikwo? Aha mukoro ogu barundaine sente z'okutandikaho purojekiti z'okutaahiza ekanisa nk'okuhinga omwani, okwombeka ebyombeko nana ebindi. Gashakwa Ian Akankwatsa omuri Isingiro.